Káa sækir bikarmeistara Valsheim í 8. umferð Pepsi-deildar karla sunnudaginn 8. júní kl. 17:00. Fyrir leikinn er Káa í 4. sæti deildarinnar með 12 stig en Valsmenn á topp með 16 stig. Það því heilmikið undir í leik liðanna. Í síðasta leik gerðu Káa og IA markalaust jafntefli, þetta var fyrsti leikurinn sem Káa tókst ekki að skora. Valsmenn unnu á sama tíma sannkallaðan flautusigur en sigurmark þeirra í 1-2 sigur á Breiðablik kom seint í uppbótartíma. Valur hefur að skipa mjög sterku liði sem sést best á stöðunni í deildinni. Í liði Vals Andri Fannar Stefánsson en hann uppalinn í Káa og lék alls 66 leiki í deild og bikar fyrir félagið og gerði þeim 11 mörk. Hér sjáum við glæsilegt mark Andra í 2-0 sigri á nágrunum okkar í Þór sumari 2009. Káa tók fyrst þátt í Íslandsmótinu í knattspyrnu sumari 1929 og mætti það liði Vals. Liðin gerði 0-0 jafntefli en ákveðið var að liðið skyldu mætast aftur til að fá niðurstöðu í viðureignina. Síðara leikinn vann Valur 4-0 en Káa liðið lenti í töluverðu vandræðum á heimleiðinni sem tók 2 sólarhringa þurftu leikmenn til að mynda ganga við Vaskari til Skagafjarðar. Alls hafa liðið mest 34 sinnum í deild og bikar yfir Káa unni 6 leiki, 8 sinnum hafa liðin gert jafntefli og Valsar hafa unni 20. Í þessu leikum hefur Káa skorað 37 mörk gegn 79. Áhugavert að nefna það að liðin hafa mest 4 sinnum í bikarnum og hafa allir leikir til fara í framlengingu. Hér sjá einmitt svipmyndir úr bikarúrslitaleik liðanna frá árinu 1992 þar sem Gunnar Már Másson og Ormar Örlöfsson komu Káa í 2-0 en Valsar komu til baka og unnu endanum í framlengingu. Síðast þegar liðið mættust þá var það í undanúrslitum Borgunarbikarsins árið 2015. Káa hafði slegið úr 2 úrvalsdeildarfélög á leið sinni í leikinn og fékk draumabyrjun þegar Elvar Árni Aðalsteinsson skoraði á vítaspyrnu. Gestirnir jöfnuðu hins vegar metin þegar Orri Sigurður Ómarsson skoraði til klafs í teig Káamanna. Fleiri höfðu mörkin ekki og var því farið í vítaspyrnukeppni. Þar brást Valsmönnum ekki bóvalistinn og fór með sigur á hólmi og urðu endanum bikarmeistarar. Leikurinn á sunnudaginn verður sýndur á Stöð til Sport en við hvetjum að sjálfsögðu alla sem geta til að mæta völlinn og styðja Káa til sigurs. Það verður frábær stemning af Káamönnum í útileikjum í sumar og að gera halda því áfram. Sjáumst á Valsvelli og áfram Káa!